A decisión da Fiscalía de arquivar a denuncia do Partido Popular de Pontevedra contra o contrato de aluguer dos terreos da Canicouva non significa que o caso estea pechado. Así o aseguraron esta mañá os concelleiros do Partido Popular. Este asunto no está cerrado. Este asunto continúa. Supongo que es que el señor Lores esto no se lo ha comentado a ustedes. Este asunto está en el Tribunal de Cuentas. Por lo tanto, estas declaraciones del señor Lores fueron del todo imprudentes e indebidas, con medias verdades. Un decreto que, si bien es cierto que archiva la denuncia, no porque no encuentre irregularidades, sino porque considera que no hay dolo para el ámbito penal. Decreto que lo que sí que hace es destapar las vergüenzas de este concello. Pola contra, asegurou que o PP non valorara esta decisión da Fiscalía por prudencia. Pardo defende ademais que no seu informe o Ministerio Público recolle que sí detectou irregularidades no contrato. En relación a esta pretendida alegación del señor Lores de que el contrato no se extinguía a los 4 años, de que esa condición resolutoria no operaba, sino que su duración era de 30 años prorrogables hasta 75. Pues bien, les voy a decir exactamente lo que dice Fiscalía. Esta alegación, formulada por funcionarios y por miembros políticos de la corporación municipal, es insostenible. Os populares reclaman agora ao goberno municipal que volva a pronunciarse para explicar que plans ten para este contrato. Quisiéramos saber qué es lo que van a hacer. ¿Van a pagar? ¿No van a pagar? ¿Han emitido algún tipo de resolución expresa decretando extinguido este contrato? ¿Qué van a hacer? ¿Por qué han dejado que se sigan emitiendo facturas? Segundo o PP, o arquivo da causa asinouse o 28 de xuño do 2022. Ademais, a formación non desbota presentar unha querela.